deng makatuking kayadwanan. Kapasalamatan da pu di Alianigue and Torno family, Amelita Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Josefina Ricafort, Kui and Pitang Narciso and children, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Henry and Lovely Canlas and family, Blessy Myra Canlas, Emer and Lydia Paras, Five Sister Manansala and family, Teresita Yalung, Nori Lagman, Nora Lagman, Sena Ibon Lasatin, Barbara Canlas and family, Garves family, Ernisa Almasan, Nano and Endo family, Tanueco and Enriquez family, Gas Yalung, Jonalyn Valencia Santos and family, Annabel Mylan Valencia and family, Mona Lisa Valencia de Leon and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Allen Constantino, Abelia Constantino, Ortiz and Calo family, Francia family, Keonitzer family, Manusig family, Annabel Garcia and family, Giovanni Carlo Atendido and family, Maria Cecilia Policarpio, Rowena Lacson and family, Nolan Kevin Sakuma, Aldin Lacson, Dances and family, Jeffrey Surla and family, Arnel Mendoza and family, Alan Timbang and family, Edgar and Gemma Dizon and family, Bobby Ofilanda and family, Rodel de Guzman and family, Jimmy Vergara and family, Lebing Cabrera, Ray and Meng Angeles, Nor and Luming Yabut, Frank and Net Adviento, Sandy and Let Basilio, Brother Rex and Sister Frida Villanueva, Vicky Aguilar and family, Puring Fernandez and family, Ronald and Jamie Pino, Evelyn Gan, Mercy Postrado, Lai Buan, Joe David, Gina Cunanan, Luz Paras Peña, Emer and Lydia Paras, Det Enriquez and family, Alice Eugenio and family, Yeng Katakutan and family, Counting Committee of Apo Shrine, Edith Ico and family, Rowena Coronel and family. Para naman pu kareng birthday Thanksgiving da di Dea Garbes, Jessie Tanglao, Yoli Pineda, Lolita Buan, Sel Pasamonte, Brenda Lee Punsalan. Yabe tala naman pu reng special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Dennis Marion Chua, Joan Santos, Remy Santos and family, Reynaldo and Emmy Santos, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Marlon Masiklat, Josie Santos, Adoracion Karingal and Barbie Karingal, Jonel Manabat, Cherry Flores, Ardel, Janelle Rivera, Christian John Libu, Sheila Marie Lapus, Amiel Adraneda, Jos Adraneda, Raymond Arcilia and family, Amiel Gabriel, NJ Nicole Guevara, Emeline Parker, Elena Bacal and family, Remy and Arsenia Bacal, Priscilla Manalo, Flora Deirit, Bernadette Enriquez, Basilio Tan and Pino family, Cayago and Sigua family, Erwin and Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Fort Ocampo, Mitos Ocampo, Joel Colin Aydin Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacobi, Rizalean and Aldrin Granda, Alet and Arnold Dungca, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Ariel Policarpio, Christina Narciso, Coco Nang. Pangadi tala naman pu keng malaguang kapaldanan da di Manny de la Cruz, Tom Tunggol, Carmelita Bungke, Juanita Edralin, Dali Cura, Boy Dungca, Pedro Cruz, Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erwin Chamson, Maria Fatima Dorado, Abel Tanueco, Joanna Malbog, Jessica Capati, Reynaldo David, Rolino Tobias, Marlene Alfonso, Reynaldo Pagyo, Marilyn Alfonso, Marivic Santos, Venancio Adan, Rosel Pascual, Luz Navarro, Ariel Policarpio. Pangadi tala naman pu deng kaladua da di Maria Concepcion Galura, Nestor Deyang, Nelson Deyang, Nicolas Leonila Deyang, Victoria Torres, Mario Ocampo, Jesus Marcos, Yolanda Adan, Eva Asahar, Maria Adan, Jonas Pagyo, Romel Ihosa, Eric John Ihosa, Narding Punsalan, Ding Ihosa, Avelino Chua, Diosdado Chua, Gaspara Chua, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Heraldo Mangiliman, Agida Maximo, Lucia Dean, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Sunny Pinca, Ricardo Lagman, Nenita Calaguas, Sergio Salvador, Placer Suarez, Sol Grandioso David, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Alejandro and Lucila Pinpin, Vicente, Rene and Crescencia Sarmiento, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Arsenio Bacal, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Patrocinio Garcia, Carlito Villarreal, Anastasia Sakuma, Gregorio Navarro, Maria Navarro, Roland Garcia, Efren Balagolo, Almi Kutap, Macri Malacson, Flornelio Mengulio, Seramcion Lasatin, Anabuela Lasatin, Guillermo Lasatin, Erlinda Coronel, Quirino Andrade, Aniceta Andrade, Melanio Garcia, Oji Seria Andrade, Teresita Andrade, Arthur Baser, Huberto Narbay, Rogelio Lacson Sr., Perla Cunag, Pedro Cunag, Rodolfo U. Garcia, Adelina Cunag, Amparo Andrade, Lucia Garcia, Arecito Andrade, Ramon Cunag, Jose Flores, Salome Flores, Virginio Flores, Alfredo Flores, Ernesto David, Wilkie Arceo, Estelia Dalusung, Juanita Dalusung, Virginia Dalusung, Micaela Aquino Marcos, Victoria Torres, Mario Ocampo, Diosdado and Clara Tanhueco, Efren Enriquez, Gina Sicat Manalese, Abner and James Manalese, Milagros Manalese, Francisco Manalese, Lucia Manalese, Cesar Manalese, Pedro Garcia, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Gregoria Briones, Eduardo Canlas, Agustin Ico Jr., Agustin Ico Sr., Ananias, Fermina, Ernesto Baluyut, Vicente, Maria, and Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Orlando and Neneth Deirit, Dona Ilaya and Alex Tan, Boy and Junjun Cayago, Jesse Aguilar, Roger Fernandez, Erasto and Rosa Aquino, Masaji Yusida, Glenda Cerdeñola, Jun Chatco, Eduardo and Florentino Garcia, Ariel and Shoni Postrado, Lisa Dizon, Jose Bunke, Luella Castro, Marina Denetrio, Noel Mercado, Daniel Liwanag Sr., Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Aida Granda, Carmencita Talmage, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang ya ing Makalatula. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit ku masaya, saluputan ya ing Makalatula. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Lako yu ing paldas, kaligtasan dala nang wagas. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulis aku matula, kulis aku masaya, e na ku malungkut uling datang ya ing Ginu. Masaya tamu, kulis Kulisa ko mung tula, kulisa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisa ko mung tula, kulisa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, kulisa ko mung tula, kulisa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisa ko mung tula, kulisa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dali kung masaya, sa lupang tula. Kulisa ko mung tula, kulisa kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, atyu tana keng kaduang Domingo ning Adviento. At balang kaduang Domingo ning Adviento, damdaman ta pu ing suala nang Juan Bautista. King Ebanghelyo, sabian nang propeta Isaiah na i Juan Bautista, iya ing suala king desierto kukulait na isadya ya ing dalan na ning Ginu, itulid yu la ring daklat a kayang dalanan. I Juan Bautista, paganakan na kekatamu, ing dapat nang magsadyang espiritual para keng pamagdatang na ning Ginu. At ing pamagsadya tamu, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag na ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, lalapit ne ing aldo potang iligaya ning kekang Anak, paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Muna na sanang ing agyag ning kasakiman e maging sumbagal kekatamu, king tulang pakimut kareng pusu ding magdulap kaya. E na ke sa bubulagan ning dalumdum manakit king kabiasnan a mangatmu king kaisipan ding makatuklas kaya. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lunto ing metung a bayung ari ibat karing palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan, at gelingan para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburian na ning Ginu, at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata, o king daramdaman da ring balugbug na. At tula no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at pamingwa no matulid ding maina. King amanu na miparusan ya ing bansa, at mangamate la ring taung marawak. Panibala no ring keyang memalen king hustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapan ding asung gubat at ing tupa, at magkera ya ing leopardo siping ning biserung kambing. Mangan lang miyabe ing biserung baka at ing biserung leon, at ing manese karela ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ding biseru ra. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak, anggang pialungan ne ing ubingan a kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e ne mikayating nanumang dewakan. Ing bansa mikatmuan yang beluan king Ginu, antimo nung makananu lang mitmung danum ding kadayat malatan. Datang ing aldo, potang ing bayung aring ibat karing lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan. Ing kekang balayan at karing mayalipit, ibie na ing katuliran. Miralsa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan, antis ing anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatmang-atmang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. Sagipan na la ring pakakalulung keyang daralung at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan no ring mayna at kalulu at iligtas no ring alang agyu. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyun na ning Dios, anti ing gewa na king ari. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat bang ituru ra katamu, at bang mika kapanayan tamu, king kapamilatan na ning kapibabatan at sikan nang lub, a babie ra ding kasulatan. At mananu na sanang ing Dios, a panibatan ning sablang kapibabatan at sikan nang lub, papalyarian na kayung mika pamipanupaya king pamanuki king alimbawa nang Kristo Jesus. Bang kanita ikayu ngan, king metung a siwala, ayampangan yeng kapurian ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, king kaligayan ning Dios, tanggapan ye ing metung at metung, antimo ing pamananggap nang Kristo kekayu. Sasabian ku kekayu, meging talasuyu ya i Kristo karing memalen Judio. E mu para apakilala na king ing Dios biasa yang tupad mitmung katapatan king pengaku na karing pipumpunan da. Nune para arinan na la naman dalan ding paganu, bang apaligayan de ing Dios king keyang pamaglunus. Antimo ing sasabian ning kasulatan. Uli na niti, pupurian da ka, busal ding paganu, at dalitanan keng kapasalamatan ing kekang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Isadya ye ing dalan ning Ginu, itulid ye ing daklat a keyang dalanan. Ding sablang tau akit da ing pamagligtas na ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya at menaral i Juan Bautista king desierto karing Judea. At atiu keni ing sabian na, "Sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na mu ing pamagari na ning Dios." I Juan, iya ing taung amanuan na ning propeta Isaias, inya nganang sinabi, "Ing suala king desierto kukulait na, isadya yu ing dalan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a kayang dalanan." Megawa king buak kamelyo ing imalan a sulud nang Juan, at makababat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na durun ampong pulut panilan. Migsalyalak ya ring tau Jerusalem, at ring sablang tau Judea, at ring manuknangan king kabilugan a desierto ning ilug ning Jordan. Pisiag da la ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo at Saduseo a pasiratang ban pabinyag, ngana karela, "Ikong laing ubingan, ninu ta ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune kong sisisi kareng kasalanan yu, ipakit yu king pamagbayu yung bie. E yu pangangasan sabian king ikayu, 'Lahi na kong Abraham.' Sabian ku kekayu, agyang karing batung deni, ing Dios makapalto yang tune nang laing Abraham. Ngeni pa makasadya neng dugpa ing palakul karing yamut da ring tanaman. Ban ing sanu pa man dutung a e mikakabunga mayap, makutud ya at miyugse king api. Bibinyagan da kayu king danum at mipakilala king sisisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Dapot ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku, e ku man karapat-dapat mamitbit karing kayang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo, antimo king api. Atyu king gamat na ing kayang sabungke. Linisan na ing kayang pidadaran, at ipunan na ing trigu king kayang kamalig. Dapot ing sepu dulukan na king aping e matatda kapilan man. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Malapit ne ing Pasku, pila nang aldo. E ku pin balu, neng kai, bibilangan da ing aldo, e. Ating mamilang, buklat me ing TV, how many days to go, ana, ana. Deng aliwa istung daratang ing Pasku makanyan, manyali na la. Nanung saluan da? Pamangan. Tabalu nung magkalame la reng tau kanini, maling mayumu ampong gatas. Tutu pin na, palage ku balang pamilya, magsadya lang pamangan. Ikit ke pa ing advertisement na ning Jollibee, mig-suggest ya. Noche Buena na, chicken. Nanu ita? Burger steak. Spaghetti. Keng lamesa. Makakanyan la retang pamilya. Pota galang dinan na kung pera ning Jollibee kanina. Balu ing sadya ku. Mimisip ku pota, gana-ganang manuk. Manuk na ning Chicken Joy, manuk na ning McDonald, manuk na ning KFC, manuk na ning Angeles Fried Chicken. Munta la kaya reng tau? Bahala na ko kanita. Sabian yu kaku nung manyaman kareni. Manuk na ning Shakey's pala. Manyaman ya naman, na? Mag-joke ku kanita, pota, puntalan yu ku keni, lakus a reng nights a reni, pota, gisanan da ing manuk. Anyway, pamagsadya. Deng aliwa, magsadya lang regalu. Atin kung pamilyang kilala, maranun lang migsadyang regalu, makabalot na. Keni da pa mu reng regalung under the Christmas tree. Ibuklat yu rin, ana, keng Pasku pa mu, ana, na. O ita, napun abalitan ku, biklat da na la. Kuya na ku. Apipatan na wari ing anak itang regalu ya para kaya na kaya ne buklat. O. Apibata, apibata mu. Agyang aku ne kaya potang manakit kung regalu, ne nga makabuklat, a. Ne kasakit pibatan, o yan. Aku rin pengari, o yan aku. Mamalut na ko na naman aku. E yu pabalu karela, o yan aku. O yan, ing regalu, a. O, sikat ne naman ing Santa Claus pala. Misan atin kung abasa tungkul kang Santa Claus. Mig-survey la king state, survey ini. E wari Santa Claus nang sabian na, "Ho, ho, ho," ana. Balu deng anak, mitatakutan la. E de buri iswala i Santa Claus. It's a survey, a. Apin naman, balamu mitatakutan la ketang boss na uling, balamu mamatakut la. Mamatakut i Santa Claus. "Ho, ho, ho," ana. O yan, ha? About Santa Claus. Akit yu keng mall. Tabalu, e mayakit i Kristo, e. Akit tamu i Santa Claus ing atyu karin. Bapin ing star. Balu ing kalaban nang Santa Claus nang Pasko, Jose Mari Chan. Nung member pa mu, makalto neng makanyan lupa, e. Makasilip ne. Ano, bakit? Manakit ne naman kanyan, Pasko. Itang royalty na, a. Ito man si sale deng kayang CD. O yan, a. O ita ing pamagsadya da reng tau. Tsaka, ala kung ikit Merry Christmas king SM. Menakit ka? Nanu makana? Spark. Ano ata? Spark happiness o Spark, ana, itang Spark. Ing makakana, ala kung akit Merry Christmas. Balamu talagang lalako de i Kristo keng Christmas. E de buri na rin naman itang Christmas. Sabi niya ing kay, ing SM, Spark, ana. Ing makakana. Nanu ing Spark, e, ini aku, spark plug aku. Spark, ana. Tabalu ning punta ka keng Clark o keng Talabastagan, aldo-aldo, i brother, atyu karin mu. Spark, o yan, na. Pamagsadya, dekorasyun. Ha? Mag-decorate na kayu. Regaluan bale, balamu Pasku ne. Amo, ngada kaku. Ot ala ko pung Christmas tree, ada. Ot ala ko pung mialiwang kakanakan Pasku, aku. Tamu ling kanaku, aku. Wa, ing pisamban ne pu mall, aku, pambale. Pisamban ne ning Dios, aku. Nya pin ing dekorasyun keni dapat makailiwa. Ha, makailiwa. O, ining week a ini, kanami ing bilen. O, makanyan. Okay itang star. Okay ya naman ing Advent wreath. Agyang e kekatamu ing Advent wreath, kareng Protestante. Okay ya naman, masanting e. Ha? Nung wari i Juan Bautista, babalik na katamu ketang minunang Pasku. So, ing reading tamu ngeni, wa pin ing first coming of our Lord. Nyang Domingo, itang second coming. Ngeni, itang first coming. Nya pin, i Juan Bautista, istung Pasku, kawangis neng Jose Mari Chan, makakanyan ya naman. Magsadya na kayu, itulid ye ing dalan, ngana. Kaya ing aliwa, makabakle, dalan, ngana, na. Ngana ing nyang ati ku Dolores, aku kareng tau, ibuklat, itulid ye ing makabakle dalan. Ngana ing ating tau makabakle karin, balu ing ating makabakle karin. Ampong Bacolor, atin mu makabakle. Ngana ing king Dolores, ating makabakle talaga. Amo, ngana, bakit? Masakit ya pung itulid ing makabakle, ngana. Bakit? Agya pung matulid ya, makabakle ya pa murin, ngana. O, yan, ha? O, yan, ha? Sabian da ring aliwa, i Juan Bautista, killjoy ya kanu neng darating a Pasku. Killjoy ya, nanung panaral na ngeni yan? Maski mag-enjoy tamu, killjoy ya, papaten ne ing gae. Tula, no, ali pu. Anya pin manaral i Juan Bautista keng pamagsadya, bang kanita, tune tamung apilasa ing tune Pasku, ing tune pamagsadya. At ing sabian na kekatamu, apin ing ausan tamung spiritual a pamagsadya. At walang pamagsadya, ing panlual, apin ing akakit tamu, ing panlub, apin ing spiritual a pamagsadya, ne kaya akakalingwan tamu. Anya pin paganakan na kekatamu ngening Domingo a iti, ing kadua Domingo, ing spiritual a pamagsadya. Ing maging focus tamu, aliwa i Santa Claus, aliwa ing pamangan, regalu, okay ngan ini, ha? Mabie tula kekatamu, pero neng kai, ing makakalingwan, ing mag-birthday. O yan, ha? Ninung mag-birthday? Ing Ginu tang Jesucristo, yan dapat focus. Neng kai, misan megaten kung kai, debut, birthday. Ating coordinator karin. Magsalita neng magsalita. Balamu ing mag-birthday, e. King wa na ngan ing e gana-ganang atensyon kaya. Anya pin deng coordinator, ala ko kula, e. Mimua la kanya kaku. Bakit? Aliwa naman ilang mag-birthday. At kukunan da ngan ing oras. Ing focus, wa pin ing Ginu tang Jesucristo. O, yan, ha? Iya ing kekatamung pag-celebrate. O, na ing pangaing focus namu ing Ginu tang Jesucristo, atin yang siguradung kayabe pamagbayu. Magbayu kayu, ano? Ipakit yu, ana Juan Bautista, kareng Saduseo ampong Pariseo, na migbayu kayu, pakit yu keng kekayung bie na migbayu kayu, ana. O yan, ha. Atin, na pin ing Pasku atin yang kayabe pamagbayu. Nung ing focus tamu ing Ginu tang Jesucristo. E tamu masakit ing isipan tamu, itang maragul a pamagbayu, e na. Neng kai maragul a pamagbayu, neng kai tamu managawa. Agyang ita mu pung malati. Yan pung atin ke atyu ku seminaryo, nung high school kami. Atin pung tradisyon karin. E wari makakera ya i kai, ing Niño Jesus keng are, ne? Are. Aganaka ke ing mumunang pamasa. Nanu ya, deng leon, mangan la ngari. Deng e gana, mumunang pamasa kang Isaiah. Deng e gana-ganang mangalyap a animal, miyabe-yabe la, mikakasundu la. O ita ing paninap na ning Dios. Wa, ing oso pa ing baka, miyabe-yabe la, matutud lang miyabe. Mamangan la pa ngari reng leon. Nya, mangapakaili ku nandin, sipan mu ing leon, pakanan me ngari. Na. Nung wari miyabe-yabe, pamikasundu, o yan. Nya pin sabian keni, pamagbayu, agyang ditak ya mu, mamikasundu. Deng pengari tamu, lolo, lola, wa pin, buri da ing regalo, pero mas maragul a regalo, nung akit do reng anak da, mikakasundu la. O ini pamagbayung focus na ning Ginu, king Ginu tang Jesucristo. O yan, ha? Ditak a pamagbayu. O, maragul ya ita. Regalo ka, maragul ya ita. Ha? Atin kung dimdam. Nung datang ya yan, e ku datang, ha? Ha? Birthday ya yan. Makanyan lang magsalita. Talagang matindi ing kamuan ning metung at metung. O kaya bawasan ing oras keng cellphone. Okay, ita na. Ditak mu, ha? Maski ngan a oras, gawan yeng lima. Anita nga. Ditak ya pa pu ita, ano? O yan. Ditak a pamagbayu. Pota, neng karagul a pamagbayu, e tamu agawa. Itang small things, hanapin, e. Maging masipag ka, migising kang maranun. O yan, ha? Mag-obra ka. Itang the little things. O ining pamagbayu nga manua nang San Juan. Pota isipan tamu itang anang karagul a pamagbayu. E tamu agawa. O yan, ha? So, dyang itang little things, masanting na ita, maski itang ala, hanapin, ha? So, paganakan nang Juan Bautista, pota, akalingwan tamu. Masyadu tamung paituki keng yatu. Ing popokus tamu, makayatung bage-bage. I Juan ana, ali ana, ing pamagbayu, ing maulaga, ing maulaga ning Pasku, mapin ing Ginu tang Jesucristo. Talakad ko pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatang kapatad at Ginung Jesus, ban idake ne ing kayang sariling espiritu kekatamu. Ban ing kekatang Ginu mismu, mayakit yang mabie busal tamung kayang alagad ngening kasalukuyan. Pakibat tamu, Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kabiasnan antabayanan ne ing iglesiang parating mipapasiag king mayap nang balita ning kayarian king sikanan, keyalan takut kambe ning maragul a pamakirame, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning beluan, kasian no ring pamuntuk ning bansa at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at hustisya para karing sabla rang sasakupan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring sablang gagawa karing batas, ban apabandian do ring karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding hukuman ipairal do reting mitmung katapatan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning upaya pasiknangan na katamu, ban ipaglualu tamu ing sablang mayna at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kamalayan dinan na katang malala mabeluan king kekatang kasalpantayanan at karing pusu tamu, ban mabiasa tang manakit at munye ulaga king pagnasan nang gawan tamu ning Dios, ban tune tayang atalakad ing keyang kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kagalangan king Ginu, tairan na katamung gumalang at lugud king metung at metung, pauli ning kagalangan king Ginu mismu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, lubus ka sanang mie busal mi, ban king saup mu apakibutan mi pamikasan metung king Dios, ing metung at metung at karing kekaming sarili, tanda ning kekang pangatyu, maging Ginu ra ka sana, manggaman king alang angga. Amen. Maging kekang katawan, O Ginu, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning lugud, tinape ning kaplas, gawan mu neng tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape ning lugud, pera-kerakayan, tinape ning pusu, tinape ning lingap, gawan mu neng tinape na ning bie, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting alak ning bungang tanaman, kekeng pipawasan, keka ngeni ampang, keka panibala, gawan meng inuman a mabibie, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Maging peni pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape sinira ning sakit at lungkut, tinape ning lugud, tinape ning kaplas, gawan mu neng tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, iting tinape, tinape ning lugud, pira-kerakayan, tinape ning pusu, tinape ning lingap, gawan mu neng tinape na ning lim, maging tinape ning pamagsaya, maging anak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin tamu, maningkawat kekayung daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan a painturu king kaligtasan. Ngeni panenayan mi itang aldo, potang ing Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya, kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, ngan makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad kekang ligaya. Hosana, Hosana, katas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, katas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu ban para kekami milalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ing midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, Pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana, tagapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, nung kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti, ikayu ngan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tayang misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu ing katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ing sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan king mangga man king alang angga. Antimo metung a pamilya ning Dios, manalangin ta king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampong pambilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Pamatula ne ning Dios ing balen na. Parias na da ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karagul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangatmu tamu. Ing tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Paris na kare kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Ing panaun ning pamanaraman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupon, tula naman ing pusu yang sapon, tatanam tamung manangis. Dapot mupon tamung mintong tula. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Payas laga ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Pagmanakan ku pu na keng December 8. Nanu ing aldo ita? Huwebes? Huwebes, o. Aldo ya pung pangilinan nada, holiday of obligation ya. Dapat simba tamu, ha? Ala naman atang obra, e. Alang klase. So, ing misa tamu, alas 8 ning abak. So, alang obra pung klase, alas 8 ning abak na. O. Kapampangan ya kanita. Istung alas 8 ning abak. Metung ya pu ing misa, ha? Deng aliwang simba, munta na kayu Balibago, makipamiesta na kayu karin. O, talakad ko pu yan. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban me ing pamangan a ibat banua, turu mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage keti king yatu at karing banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne meta king kapayapan at king lugud na ning Ginu tang Jesucristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu. Balang kulkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan na, at ding sablang tau.